Раджы-раджы Нары хъӕуы уӕларвон хур ыскаст, ӕмӕ мӕнӕй Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн боныл мах цин кӕнӕм ӕрмӕст фынддӕсӕм октябры нӕ, фӕлӕ уый у нӕ алы боны цины бӕрӕгбон. Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕн сӕ хъуыды ӕмӕ сӕ мидис арф хизынц зӕрдӕты. Къостайы сфӕлдыстад у нӕ адӕмы истори, нӕ алкӕцы хӕдзары ӕнӕмӕнгхъӕуӕг чингуытӕ. Дуадӕсӕм астӕуккаг скъолайы рӕзгӕ фӕлтӕр адӕмы размӕ рахастой уыцы ӕппӕт хъӕздыгдзинӕдтӕ. Къостайӕн йӕ додойы дӕр, йӕ катайы дӕр, ӕнӕхайы дӕр ис йӕ зӕрдӕйы мӕт, йӕхи цардыл нӕ, фӕлӕ йӕ адӕмы хъысмӕтыл. Ацӕмӕй ӕнӕхъӕнӕй дӕр, куыд Хуссары, афтӕ Цӕгаты дӕр цӕуынц Къостайы цытӕн кады мадзӕлттӕ. Йӕ райгуырӕн хъӕу Нармӕ нӕ республикӕйӕ дӕр ацыд бирӕ адӕм. Махӕй алчидӕр сӕрбӕрзонд у, кӕй цӕуӕм ӕмӕ кӕй цӕрӕм, Къостайӕ къах цы зӕххыл рывӕрдта. Мӕ хуры хай рӕсугъдӕй, кӕнӕ дӕ федтаин зӕрдӕ, фӕхъазынмӕ дӕ зарынмӕ, рӕвдауы-иу дӕ зӕрдӕ. Дӕ дзыхы ныллӕгдӕр, бындзары зӕрдӕйы кӕрон, цы кӕндзынӕ, куыд кӕндзынӕн, ӕнӕ дӕу амӕттаг дын у. Махӕй алчидӕр сӕрбӕрзонд у, кӕй цӕуӕм ӕмӕ кӕй цӕрӕм, Къостайӕ къах цы зӕххыл рӕвӕрдта, уым. Джиоты Оксана Коцты Рауль, телекомпани «Ир», информацион рауагъд. Абон. Ӕмӕ